Ur wenidell digar zo nijet a bell vro, lapoused Breizh a gan o diwezhañ sonioù. Ar pozioù ha tonioù skrivet gant Filomena Kadore e penn-kentañ an ugentvet kantved a vev en-dro hiziv e mouezh Rozenn Taleg. A-viskoazh he deus kanet Rozenn, desket ganti lakaat an dud da zañsal gant he zad. 100 vloaz a zo etre hi ha Filomena, met tresoù boutin dezho. Al liammoù sklaer hag a zo eo fed bezañ ur vaouez, ur vaouez deus Kreiz-Breizh, ganet 'bar vro, maouezed hag a kar o bro, ha kar tud ar vro, mechoù ar vro. Anavezet eo Rozenn Taleg dreist-holl evit bezañ ur ganerez festoù-noz. Gant al labourioù krog d'ober war roll-tonioù Filomena Kadore eo ul lodenn all deus sonerezh Breizh a lak war wel, hini ar melodiennoù. Filomena Kadore, ganet e 1892, he deus bevet war Bourbonenn e Rostrenn. Kemenerez e oa, ha pa gwriet dilhad eured e oa pedet d'ar frikoioù. Dirak an dud e kane ar c'hanaouennoù skrivet ganti. Michel Simon, skolaer ar Rostrenn war e leve, en deus graet e-leizh a enklaskoù diwar he fenn. Setu Filomena Kadore en fin zo kentañ skrivagnerez brudet a zo bet evit ar brezhoneg. Ur ro n'eus ket bet hini bet 'benn e fin ha 'neus skrivet evel-se e brezhoneg. Ka hi 'neus skrivet ur bern traoù, hein. Me 'meus kavet kant oberenn skrivet ganti hag un tamm pennad kazetenn teir linenn se ra kant un dra skrivet ganti, quoi. Deja zo kalz eus he anaouennoù a zo bet tremenet en hengoun evel-se. Setu zo tu da ganañ he anaouennoù ha ne oaront ket e kanont kanaouennoù krouet gant Filomena Kadore. Daou levr a zo bet embannet gant Michel Simon. Unan anezho a renabl holl testennoù Filomena, ar re war braventez an natur a from Rozenn Taleg. Filomena a lak talvoudegezh hag a komz deus un douar hag eus ar fed da labourat an douar 'vel un dra prizius-kenañ. Ha se a lusk penaos ar vuhez. Hag da'm soñj, hiziv an deiz hon eus disoñjet un tamm deus se, quoi. Deus ganin ma mignonez da vale er maezioù. Soñjoù hollvedel a fell da Rozenn Taleg diskouez en un abadenn war Filomena Kadore 'benn bloaz. Da c'hortoz e enroll reoliek kanaouennoù ar varzhez, filmoù a c'heller dijoleiñ war he chadenn YouTube. Tra la la la.